Los nombres de los países provienen de diversos factores, como la historia de los pueblos que los habitaron, la geografía o el nombre de personas importantes. Los nombres de los países son símbolos de identidad nacional y cultural. Hoy nos centraremos en Latinoamérica y el Caribe. Sí, hoy descubriremos el origen y significado del nombre de nuestros países. Y empezaremos con Argentina. Buenos Aires se formó a orillas del Río de la Plata, que luego dio origen al nombre de Argentina. El nombre del país significa plata y proviene de la palabra del latín argentum y la española argenteo. Así que ya lo sabes, Argentina proviene del argentum, significa plata, y se relaciona con el Río de la Plata que los españoles bautizaron así al encontrarlo en busca de este metal precioso. En 1554, el cartógrafo portugués Lopo Homem se refiere al lugar por primera vez, como Terra Argentea en un mapa. Belice. Una teoría sostiene que el país toma el nombre del río Belice, que se encuentra en ese territorio, y que derivaría de la palabra maya balis, que significa fangoso o regado. Otra versión argumenta que Belice es una mala pronunciación del español, del nombre Peter Wallace, un aventurero escocés que se habría establecido en estas tierras, según explica el diccionario Oxford de topónimos del mundo. Bolivia. Tal vez la denominación de este país sea una de las más predecibles de la lista. Responde a una derivación del nombre del militar y político venezolano Simón Bolívar, el libertador de América, considerado por muchos el padre de la independencia de Sudamérica en el siglo XIX. Brasil. Le debe su nombre a un árbol. El nombre del país surge de un árbol que es de un color rojo intenso, casi similar al de las brasas encendidas. Los portugueses que llegaron a esas tierras lo llamaron pau-brasil. Es muy común hallar esta especie en este territorio de América del Sur, y los aborígenes lo utilizaban por su tinte. El nombre de Chile tiene varias teorías sobre su origen. La teoría quechua señala que la palabra Chile podría venir de la palabra chiri o chili, que significa frío o nieve. La teoría aymara apunta que la palabra Chile podría venir de la palabra chili, que significa confín del mundo, o el lugar más alejado o más hondo de la tierra. La teoría mapuche dice que la palabra Chile podría venir de la imitación mapuche del canto de un pájaro que suena como chil chil. Y finalmente la teoría inca sugiere que la palabra Chile podría venir del nombre de un cacique picunche, llamado Tili, quien gobernó la zona durante la conquista inca en el siglo XV. Colombia. El nombre del país solo tiene un poco más de 150 años. La palabra Colombia significa tierra de Colón y proviene del apellido del navegante italiano Cristóbal Colón. El venezolano Francisco de Miranda castellanizó la expresión Columbia y acuñó el nombre Colombia para referirse al hemisferio occidental, a la América española o a la nación que pensaba crear en los antiguos territorios de la monarquía española en América. Colombia anteriormente se llamó Nueva Granada. Se debe destacar que fue el venezolano Simón Bolívar, quien en 1819 reunió a Ecuador, Nueva Granada, y a Venezuela, dando origen a la República de Colombia, popularmente conocida como la Gran Colombia. Pero no fue hasta 1886 cuando el país tomó definitivamente su nombre actual, República de Colombia. Costa Rica. Cristóbal Colón habría sido quien dio nombre a este país al llegar a estas tierras en su cuarto viaje, y tras creer que allí encontraría grandes cantidades de oro, según explica el diccionario Oxford. Sin embargo, el investigador costarricense Dionisio Cabal sostiene la hipótesis de que el nombre Costa Rica en realidad se escribe Costa Rica y proviene de los aborígenes huetar que habitaban esta zona de América Central, y su significado apuntaría a cómo estos indígenas llamaban a su pueblo o a un asentamiento dentro de su comunidad. Cuba. Muchas teorías aparecen en torno al origen y significado del nombre de esta isla del Caribe. Algunas sostienen que proviene de la palabra Cibá, que entre los aborígenes taínos que habitaban estas tierras significa piedra, montaña o cueva. Otra teoría es que proviene de la palabra taína coiba, a la que supuestamente los nativos se referían cuando nombraban a este territorio. Una tercera es que responde a la palabra árabe coba, que significa mezquita con cúpula, y haría referencia a la forma de las montañas que se ven desde la bahía de Bariay, donde Cristóbal Colón desembarcó. Y una cuarta teoría, aunque pueden haber más, es que como Cuba está ubicada en el centro del Caribe, su nombre podría ser una derivación del taíno Cubanacán, que significa lugar del centro, según el diccionario Oxford. Ecuador. Este es otro de los pocos ejemplos que encontramos en la región, en el que no hay dudas de por qué se llama así.
el nombre responde claramente a la ubicación geográfica del país. En la famosa línea imaginaria del Ecuador que divide la Tierra en hemisferio norte y sur, esa denominación la adquirió en 1830 tras la separación del territorio de la Gran Colombia de Simón Bolívar. El Salvador. El país toma el nombre por una fortaleza española que estaba situada en donde hoy se ubica la capital, San Salvador, según el diccionario Oxford. Si bien la fecha no está registrada, la primera evidencia de su nombre se encuentra en el archivo de Guatemala y data del año 1525. Explicó el gobierno de El Salvador al cumplirse 100 años del nombre oficial de República del Salvador. Guatemala. Documentos sostienen que el nombre de Guatemala ya aparecía con esa grafía en el año 1524. Deriva de la palabra Cuatamalán, del idioma náhuatl, y es el nombre con que los indígenas llamaban al territorio cachique. Entre los varios significados que responden al vocablo están lugar arbolado, acumulación de madera o también tierra de águilas, explica el diccionario Oxford. Haití. El grupo aborigen taínos también dio origen al nombre Haití. Haití deriva del idioma arahuaca, que era la lengua de los habitantes primitivos del lugar y que significa tierra de montañas. Ese era el nombre que los taínos le dieron a la parte oeste de la isla que comparte con República Dominicana. Honduras. Al igual que en Nicaragua, Cristóbal Colón también llegó a las costas de Honduras en su cuarto viaje a principios del 1500. Si bien no está claro quién bautizó a estas tierras, el historiador chileno Robustiano Vera sostuvo que los navegantes describían sus aguas costeras como Honduras o fondos. Mientras, para el geógrafo francés Élyse Reclus, el nombre de Honduras lo designó otro expedicionario llamado Bartolomé de las Casas, que habló de la tierra de Hondure y que tenía origen aborigen. Jamaica. Su nombre proviene también del idioma taíno y responde a la palabra Chaimaca o Yamaya, aunque con las traducciones al español y con el paso de los años terminó en Jamaica. Su significado es tierra de bosques y agua. México. La palabra México es la traducción y simplificación al español de Metzlixihtlico, el nombre con el que los aztecas denominaban a su capital. Significa en el centro de la luna, ya que Metzli responde a luna, Xictli a centro y Co a lugar. Algunas teorías sostienen que el verdadero significado de México es el ombligo de la luna. Nicaragua. El nombre de Nicaragua proviene de lengua aborigen, aunque hay discordancia en torno a su significado. Pero hay dos versiones muy conocidas. Algunos sostienen que es una derivación del nombre de un jefe indígena llamado Nicarao, más la palabra agua. Otros sugieren que procede del idioma náhuatl, de la expresión Nicanáhuac, que significaría hasta aquí llegaron los de Anáhuac, o tierra rodeada por agua, según otras versiones. Panamá. La ciudad de Panamá dio nombre al país. Este es otro caso cuyo nombre tiene varias interpretaciones. El origen de la palabra provendría de los pueblos originarios de esa zona. Su significado es abundancia de peces y mariposas. Otros investigadores dicen que en realidad responde al nombre de un árbol llamado Panamá que utilizaban los aborígenes para hacer reuniones. Una tercera teoría sostiene que Panamá surge de la frase Panamay, de la lengua indígena cuna, y que significaba más allá. Paraguay. Hay dos versiones en torno al significado del nombre. Si bien la denominación también proviene del guaraní, como tantos otros nombres de países de la región, las traducciones a veces no coinciden. Una primera versión indica que Paraguay quiere decir o significa agua que viene del mar. Sin embargo, el investigador paraguayo Jorge Rubiani señala que el nombre proviene de Paragua y era el de un cacique que pactó con los españoles. Paragua significa corona de plumas. Perú. El nombre de este país parece ser anterior a la llegada de los españoles a estas tierras. Para el diccionario Oxford, proviene de Virú o Perú, que en guaraní significa río, pero según el historiador Raúl Porras Barrenechea, Pirú era el nombre en realidad de un cacique del sur de Panamá y que por lo tanto todas esas tierras recibían ese nombre. Otra teoría sugiere que proviene de la palabra Virú, que es una palabra quechua que significa tierra de abundancia. Esta referencia se debe a la riqueza económica de la civilización inca. Puerto Rico. Los aborígenes taínos que habitaban esta isla la llamaban Boriquén o Borinquen, que significa tierra del Altísimo o del Gran Señor. Y de ahí también surge el gentilicio boricua. Cristóbal Colón la rebautizó San Juan Bautista, pero el actual nombre respondería a las riquezas que partían del puerto de San Juan, capital actual de la isla hacia España.
República Dominicana, primero se llamó Santo Domingo, como el nombre actual de su capital, y luego cambió su nombre a República Dominicana. Una teoría sostiene que toma el nombre de la orden religiosa de los padres dominicos que se estableció en el lugar para evangelizar. Otra teoría es que Cristóbal Colón llegó a esta isla un día domingo y por ello el nombre. Aunque el navegante denominó a toda la isla actualmente territorio compartido entre República Dominicana y Haití, la española. Uruguay. El nombre Uruguay proviene del idioma guaraní y tiene varias traducciones. Por ejemplo, río de los caracoles, río de los pájaros pintados, río sinuoso, río donde vive el pájaro, río del país del Urú. Entre las teorías más aceptadas en torno al significado de la palabra Uruguay, se cree que proviene de Uruguá, que para los guaraníes significaba una especie de mejillón o caracol. Otra teoría es que la palabra Uruguay proviene de Uru, un tipo de ave que habitaba la zona del río, y de guá, que significa agua. Una tercera teoría señala que la palabra Uruguay proviene de Uru, un ave pequeña, que habita en parte de las costas del río Uruguay y significaría entonces río del país del Urú. Otra de las teorías que los uruguayos aprenden en la escuela es que el nombre del país significa río de los pájaros pintados. Y finalmente, Venezuela. En torno al origen y significado del nombre Venezuela se conocen dos versiones. La más popular y quizás la más aceptada sugiere que Venezuela significa pequeña Venecia, debido a su parecido con la ciudad italiana Venecia. Según la definieron el explorador español Alonso de Ojeda y el italiano Américo Vespucio, al observar que las viviendas de los pueblos nativos en las costas de Maracaibo estaban construidas sobre pilotes de madera. Este tipo de viviendas aún existen en Venezuela y tienen por nombre palafitos. Y aunque la etimología de Venezuela históricamente se ha atribuido al diminutivo Veneciola, de la palabra Venecia, haciendo referencia a la ciudad italiana. Hay una segunda versión en torno al nombre Venezuela. Documentos históricos que datan del año 1519 sostienen que los primeros navegantes que llegaron a estas tierras hicieron contacto con los aborígenes que vivían en una pequeña isla llamada Venezuela, afirmando que el nombre de Venezuela es autóctono, proveniente de un vocablo indígena. Esta versión ubica el nombre de Venezuela antes de la llegada de los colonizadores en una línea de tiempo. Además, se encontró que la palabra Venezuela en la lengua natural de aquella tierra quiere decir agua grande, lo cual tiene bastante lógica, ya que esta versión está estrictamente relacionada con el enorme lago de Maracaibo en el estado Zulia al norte de Venezuela.